Swinene a wu vulavuli mukon'wana u lava ni ku pfuna yini xiphepha ni n'wina mhana a nga hanyisani na mhani mi njhani vanhu va ka xigamani hi pfukile leswaku van'wana va langusele ku vona Oscar Din'wana byo endlisa swin'wana hi yena Oscar Makamu loyiwani handle ko rila a hi tlangeleni vutomi bya tata Nixon Maluleke va tirhini swinene ni sure ku ka xigamani mi nge voni xipuku byongo bya vona byi tirhile inkomu. Eh, mfana loyi i yimbelela swi swin'wana swi hindza yena n'wi beleni mavoko ni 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 pfumela ku laha ku na vatirhi va mune va ka munghana lonene hi na G1 Soli Makamu hi na tatana ndhunankulu hala switoreni hi na Good Pet hi na ma force try by force lava va nga pfula magogoros lava mi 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 languta njhani leriya na ma swi twisisa musi Xitsonga xa yena xi hlantswekile mi yima na mina n'wina mi nga laha mos ne Xitsonga xi busy he's very young mara talente ya yena yi kulukumba n'wi beleni mavoko ro hetelela ku na risimu rin'wana nga ku xi toloverile ka ku famba na mapato honce ma ri tiva mos ne nga ku n'wachekeni nga xi kota hi yini ni pfumeleni mi vitanela George Maluleke na van'wana ti-sisters Eh, riperile eh, a hi tsakangi mara loko hi xewetana a hi pfumeleli riperile eh, mina ni nga yimela nawani hi mina George Maluleke a hi vanhu va Xikwembu a ni yimela nchumu eh, loyi ni nga ta hi yena lani i n'wana buti i n'wana buti hi ndlela mani na i wa ka simbi i vatukulu va ka vo qhoveka swo fana na sweswiya se lero a ni ri kahle hi mhaka ya ku ri a hi ku ka Maluleke ku na tinhenha se sweswiwani yi fambile nhenha ya ka Maluleke a ni tiya hi yona a ni xongotela hi yona se kambe ni na tshemba ku na vana loko vo swi landzelela va ta swi tekela swi famba ku hana xin'we lexi nga lovaka se a ni ta ku ka n'wina a hi lahleni makwerhu a etlela hi ku i George Maluleke One of the legends eka vunanga bya Xitsonga George Maluleke e ha swi tiva leswaku impela hi tshovekile um timbilu kambe hi ta ku yini i ku rhandza ka Xikwembu xin'wana xa xivulavuri xi vule swona ku rhandza ka Xikwembu handleni ka ku dya nkarhi tlhavela ya mahlweni nqambi leyi lavaka ku ta yi vitana laha i nqambi leyikulukumba leyi aka tinqambi ta Xitsonga hi languteleke leswaku swi nge endleki loko yi fanele yi humesa album ka ninginika um nqambi leyiwani ni vuya ni dyondza swin'wana hi majomela ne aka album yin'wana na yin'wana ya Dr Thomas Chauke ni rhanga ni languta ku ri i va mani va rhandzaka risimu ra mani lero ri ngo yini ka album liya se me ni ta ku landzela tinsimu tin'wana ni kuma ku loko no ku pfukelela tona i ku i ti huma ku tinsimu leti se ku na tinsimu tin'wana ta vulavula na dokodela loko hi ta va hete leswaku ri laha ku ndlela ku na tinsimu timbirhi dokodela no pfa ni ni mihlevela papa Johan dyi ni bela ku dlaya na leyo i na mahawu i tinsimu letiya ta ku ma swi tiva nga mi ti tivi vo tala i ma tiva ku la a mi ti tivi mara le ka album leyi ma ri tivi papa Johan u na nsele a mi tivi ni ta ku pfukelela tinsimu tin'wana n'we mi tiva mi tiva hi xikungu a ni laha ku veri mi nga dyi swa van'wana ku va ta mi chelela mi lava ngo swona. Handle ka ku dya nkarhi mo ni ku dokodela ni nge va yimisi va vulavula mara lava nga kona na va vona mi hi ve le tendeni a hi la ku teni tendeni hinkwenu dokodela va ta yimisa mavoko lava nga koho hi ku xixima ni nge va yimi hi lava ya fambisaka voko dokodela xinyori mina va vona okay okay hi mugqivela dokodela va ta vulavula dokodela twanani i dokodela a hi va xiximeni va nga vulavuli o mani va vulavulela ke se hi nga ku ta ku swi kotela laha okay va yima kunene hi milenge ya le va yimisa mavoko Okay, a ntima jomela wena yima yima ni nyika directive. Ni xa swi tiva chavi ku xa hleka xa swi tiva ku ni lava ku vula yini. Dokodela, with due respect ku hi nga biwi, hi kombela mi yima just ku va xeweta. With due respect. Hi nxiximo lowukulu. Hi lava hi va bela mavoko dokodela. Xinyori. Wa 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 swi tiva ku ya endleka yini? Hi hi te swin'we hi movha la. Swi nga ndzi i hayika kunene. Se ni ya a a a ku caciweni ku a wa tiva se leswi nga swi endla madyondza a hi swona. Ku byeli kahle ku ni ta vulavula kunene hi Mugqivela. Se wena u ya u ya byela mujahana luya ku a ni yimisa. A wa tiva a ni ku tshembi ngopfu ka mundeni. I i dokodela hi bele mavoko dokodela. Eh, u a leswi u swi endlisaka swona mzala a a hi nga twanani n'wana sesi mara ni ta ku rivalela alright laha ya ku humelele nghozi ku chayisa ni bazi na lori famba u ya hlometela u ta kuma ku tele vavanuna va male i xirilo hambiswiritano Jerome Hlabela Brothers. Vanhu lava va huma kwihi tiko ra kona va ngo vulavula Xichangana ku fana na hina. Inkomu tirhisa hinkwenu laha endyangwini wa ka Maluleke hi vito ra Hosi Yesu Kreste amen. Ya hi lahlekeriwile swinene hi vanhu va nkoka etikweni tiko leri nga ha vuyimbeleri ri ra borha swinene hi lero loko ku va ku la ka xigamani laha ku hava na xichayachayani mutini lexi hungasaka vanhu ri nga borha ngopfu se hi ku famberiwa hi makwerhu wa hina Exxon tiko ri ta borha swinene hi ta sa hi borheka swinene hi lahlekeriwile na tinqambi hi lahlekeriwile kambe moya wa Exxon a wu kumi ku wisa emandleni ya Xikwembu eka Yesu amen. Hi ta kombela swiyimbeleri loko hi mi introducer ku na mayiki ya n'wina laha ku nga na bu doctor bu doctor yimisa voko hi lava nga mbala swo saseka namuntlha ni va tiva va nga swi koti ngopfu ku langa mpahla kambe namuntlha va dyondzile va ta mi nyiketa mayiki halaya hambiswiritano ni pfumeleleni ni nghena kwala atikweni ra ka xigamani jaha leriwani loko general muska a nga tivoneli na mbuyangwani ni vona mihlolo hambiswiritano ni pfumeleni mi introducela kumbe ku mi tivisa xifumu DJ N'wanghala selector. Okay. N'wanghala ve ri a va kona kumbe va hi phanda-phandela nghala ya nyinyama Va nghenile before. Oh, va nghene before. Oh, hi khensile bodot futhi hi moya wa hi tlula tlula. Dr. Story ma va tiva? A ma tivi? A ma tivi Dr. Story? Oh, ta mi tivisa vona. A hi yeni ka Mswana, hi ya ka Mswana, ka Mswana ku ha swi tiva leswaku ri hi le kaya ka tinqambi nakona handleni ka ku dya nkarhi mo hi vitana Helby Chauke. Helby Chauke. Okay, right. Tanihi LB Chauke kusuka ka Ramshan ni munhu wa tirhisana swinene na Tata Maluleke musicini. So hi fambile swinene timbilu ta hina ta vava swinene a hi tsakangi mara hi endla leswi endliwaka hi van'wani kwala jaratini. So hi ta vula ku Tata Nixon tlela hi ku rhula va ka Maluleke chavelelekani inkomu. Va yimelanyana hi Eh, la voni. eh, eh. A va yimi exitejini. Va ri mi yimelanyana la xitejini va tele ku vona n'wina ne lawa nyana hi swona musane ta leswi n'wina mi lavaka swona um hambiswiritano ni pfumeleni karhi ni ya emahlweni um hi ku titsongahata hi mpfuno loko a hi va attention hi va vitani khale va nga va nga hi hlamuli loko a hi a hi fambisi hi ndlela ya right a hi fane hi rhange hi pfurisa vinyi va bende vinyi va bende hi vula mhani liya ya phundu ma yi tiva leyo dzwadzwanyana yi swi bizelela bizelela kunene so hi ta kombela ku ku khomeriwa swinene mantshani va sinombelani hambiswiritano mo hi mi vitanela mantshami va sinombelani va ri mi yimela hala Na mi xeweta hinkwenu i mhani i xichudeni xa Bodexon xikulukumba swinene papa lava nga lalo va ku Sezaveta a va hetini mo ni mi byela ku ri mina ni dyondze swikulukumba ngopfu ka vona namuntlha ni ba nenge ni tlhela ni tsaka ni ri Xikwembu a xi mi katekisi papa mina mhana mina tlhele malume tlhele chomi ya mina fambani hi ku rhula ku na lexi nga ta xi vula inkomu. Eh, va van'wani tinqambi mi sasekile swo kha swi lolohisa eh ni vula leswi hi mhaka ku jaha leri lavaka ku ri vitana sweswi i munghana wa mina loko dyo a ti tekanga ni ta ti gangisela namuntlha la ni pfumeleleni ni mi vitanela dj altos kusuka kwala ka xigamana Eh, na mi xeweta hinkwenu vanhu va ka xigamani n'wina hinkwenu mi nga kota ku fika laha nkosini wa tatana Exa Maluleke eh lava vulaka i DJ Altroz kusuka ka Mlamula eh wo endla nyana mistake tatana Majome so lexi mi ni nga ta xi vula hi tatana Exxon Maluleke vo tala a mi nga swi tivi tatana Exxon Maluleke vo va nga endla ku ni kumeka kha ni yimbelela ni ri ntlangu so a ku na swo tala ni nga ta swi vula lexi ni nga ta vula xona tatana Exxon Maluleke ntirho wa vona hi wu vonile ende ntirho wa vona wa ha ta kumeka khoya emahlweni va nga ha ri kona ni vula hi tinsimu ta vona leti va nga suka va timbelelini se a ku na swo tala ni ta vuyela hansi kona Khensi, khensi, khensi. Okay, hi ku dya hi ku va ni nga dyi nkarhi ne hikuva hi nga dyi nkarhi ku na tin'wana ta tinqambi va ya kun'wana ne ni ya kombela ku hi nge se ya mahlweni hi tivisa ti-artist leti nga kona la ku nyika nqambi yi ri yin'we ya ku nyanyula swinene na yona yi ta yi ta hi bela risimu rin'we yi performa kan'we nyana ivi then ta va tshunxa va kota ku ya kun'wana handle ka ku dya nkarhi DJ tlanga risimu kwalano nkarhi hi amukela DJ Mfundhisi on the stage. va ta xeweta wa swi twisisa mos ne se i ta ta continue ya mahlweni na performance alright vona tin'wana ta sister nghena se ku ri ku ka huwa ha swi twisisa ku ina gomo wa ma n'wi rhandza n'wi tshikela tshama hansi se leswi fanele ku swi endleka hi mpfhuka ya se sweswi hi ta va hi karhi hi counter down hi endla 3 2 1 selector play the song hi vitana DJ Mfundhisi a ta a ta xeweta ku xeweta Riperile riperile kumbe vulani mi xeweta so bana man bana makas bana man loyi a nga yimaleni DJ Mfundhisi Matsumbunyani munhu wa xihlangi mo ni mi byela ku ri nkarhi wun'wani loko u karhi u hanya ku va na mabulandlela va ku fana na vo tatana Eckson Maluleke swi endla ku ri u tinyungubyisa hi Xitsonga me ni tswariwe hi Mutsonga ni dyondza Xitsonga ni hanya Xitsonga ni yimbelela hi Xitsonga bana mani yowe thank you mfundhisi Yena hi ku nyowe kumbe dyani hindza ni yo n'wi kurisa ni yo n'wi kurisa Jacques DJ Com a yi zila dya nkarhi nkarhi wa hina wutsongo ni ya ku introduce ka yin'wana artist loko ni ku 3 loko ni ya fika le ka 1 mi ta va mi kha mi tlakusa nqambi leyi nga ta ni kha ni huwelela DJ ta va cukumeta kwalano loko ma selector wo lunghisa kwalano loko ni ku 3 2 1 Maponyane Maponyane wa xipikara Lowo teka kahle ha yena lowo penga lowo penga i tiva hi n'wina loyi a nga yi mhaka leyi na tatana Eckson a va tiva lowo hanya kahle lo mi phela munhu wo penga a nga va so ku penga n'wina namuntlha va ka hina na mi xota ni ri a hi celebrate-eni ma tiva tatana Eckson va tirhe ngopfu emisaveni ende swa hi vava ku va va fambile mara hi ku va fambi xikwembu xi endle ku rhandza ka xona a hi veni na babavum hi celebrate hi celebrate kan'we ha yi nge pfuki hi vuyini hi ya celebrate vutomi bya vona so a hi veni hi va na that thing yo va lela ro hetelela swi twisekini musanera ni ku a ni vange i xitayele a ni lewo ni twa nyamo ya ka basele Dankie DJ. Hina hi tirha hi swona leswi ha swi tiva va tshamisa sweswiya vanhu lavaya a a va tivangi va beleni mavoko na ku paka ka vona hi tirha sweswi ha tiva i jaha ra mina leriya a hi munhu wa ku nyuma kun'wana na kun'wana xi tshamisa sweswiya hambi hi le byaleni hambi hi le kerekeni kun'wana na kun'wana xi tanihi swi beleni mavoko ro hetelela le ku byaleni wa nwa byala u vula ku wa ya ku performeni byaleni a swi na nkingha Artist ya hina leyi landzelaka i munhu wa order swinene. I munhu wa ku nyuma. A ni swi tivi ku va yimbelerisa ku yini nkulukumba lava. I munhu wa ku nyuma, dyi tlhe dya hlamba leswi ni dyi rhandzelaka swona, dya fananyana na mina. I munhu wo basa, a tlhela a yimbelela swa meseji. Hambiswiritano ni pfumelele ni vitana Kulukumba DDM Dingaan David Mathebula. Na mi perisa hinkwenu hi vito ra matimba ra Yesu. Laha nga emahaleni i Dingani David Mathevula. Eh ni tile ku ta celebrate vutomi bya papa Hassan Exxon Maluleke. Lava va nga vona va nga endla leswaku misava yi ndzi tiva tanihi tifene hi vona lava nga endla leswaku namuntlha mi ndzi tiva se ndzi celebrate vutomi bya vona kusuka endzeni ka mbilu ya mina inkomu a va beleni mavoko a va beleni mavoko hi mpfu bot se bya tshuka masiku lawa ni byo tola kumbe njhani i mali oh, okay. i mali mali ya tshukisi bot mali ya tshukisi na wena phela u nga ri so va pfule na buruku namuntlha na va tiva bo David wa kha wa ha tiva na va tiva a ni kha ni hlevela a ni hlevela majomela um laniwani munghana wa mina ku loko bodingani va kha va ta hala mahlweni swi ve na ku kanakanisa ngopfu ka vanhu vo tala loko ku ta hetelela ku twakala Dingani David Mathebula van'wana va ku ekusuhi van'wana ku va ku hayi u yimbeleliwa Dingani hayi ekusuhi se he bo Dingani timhaka se ti mi yimerile letiwa ta n'wina um yi mi siyele swona ku papantsongo papantsongo hi le kaya la hi le ka papa la se ya mahlweni ni khe ni introduce ti-artist leti nga kona handle ni nga ku dya nkarhi tin'wani tinqambi loko no hlaya swo vito ra n'wina mi nga ni bi ne Eh, ku na man'wani mavito i kuma ku a ri hlayi kahle kuma ku ku fanele a ri hamba ri vitaniwa ka xitori xin'wana to va ni nga ha vuli va ku va makhelwana mo ntolovela nga ni na mambuxi se wa swi vona ku mavito man'wana ma va ma lehe ngopfu handle ka ku dya nkarhi let me welcome mo hi amukela captain ngaliza on the stage swi tolovelanga swo tani a swi voni swi layitini that's why a ni ku ri a swi on avuxeni varhandzi na vaseketeri va bishop maluleke mudyondzisi lonkulukumba na mina ni ve muzalwani hi mhaka ya vona ni khuvuriwe hi vona a xingwedzi ni hleketa ku ri ni nga sala ni fambisa kereke liya vona ni munhu loko a za a khuvuriwe ve ri wa endla mfundhisi ni swi tivisi sweswo a ni kha ni ku ri xikwembu a xi ni twile swin'wana ni sala ni fambisa kereke ya vona ni ta yi fambisa avuxeni hinkwenu varhandzi na vaseketeri va tatana maluleke na tinqambi hinkwato leti nga ta ku seketeleni ka papa maluleke a ni swi tivi ku ri nga ku yini ka dokodela maluleke mfundhisi maluleke mudyondzisi maluleke hi dyondze swo tala ngopfu ka vona na loko va hi siyi ndlela leyi va nga hi siya yona mina swi le ku ni vaviseni naswona ku tinqambi to tala swi le ku ti vaviseni ngopfu xikwembu xi hi endlele xihoxo mistake a swi nge se lavekisa leswi swi nga endlekisa xiswona a ha langutisele swo tala ngopfu ka papa maluleke a ni swi tivi ku ri nga ku yini Eh, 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 mfo, bot, chikani papa va nga ta hi bela va nga ta hi bela kwala ma ba majalwa masiku Manuku, manuku, a chongolo va ku captain Galiso, a ku se hi fikela na hi Mazulu. eh da da performa diesel di tshama kwala ka xigamana Eh, that's why xigamana xi yima hi milenge. Eh, Loko captain Galiso. se hi ya a amahlweni ni mi tivisa jaha leriwani ro va na nkatekonyana wun'we ro ri bihini mara ro swi bandicha bandicha hi ku ra hlamba ma swi twisisa mos ne loko munhu a bihinyana ku fana na mina wo fanele u swi bandichanyana u hlamba se u nge bihi u tlhela u nga hlambi hi ta ku teka njhani ni pfumeleni ni teka nkarhi wa mina ni wu nyika jaha ra mina botireti va ku i pita makolongontlo bila Okay. All right. Alright, hi le ku xiximeni ka nkarhi. Ni ta kombela lava va nga tata sweswiwani. Hi nge he hlwela hlweli ngopfu hi vona eh, list ya ku se yi ya kha yi leha. Se hi ya ka two pages. Lava nghenelelaka hi tin'wana ta tinqambi leti va nga ta tlhela va ti tivisa. Hi te hi ta tivisa tinqambi, a hi tinqambi ntsena hi nga ta ti tivisa kambe hi tivisa na vanhu lava va nga duma, vahaxi eh, kusuka ni le ka tinto tin'wana na tin'wana. Hi vulile ku xiximiwini vahaxi va kusuka ka Munghana Lonene kona Mafosi Tribe by Force mara na ta tiva ku hi fike njhani ka ka ndhawu leyiwani. A nge se hola hi fike njhani ka Excel Maluleke ka siku ra namuntlha handle ka ku dya nkarhi ni kombela ku loko ku ri swa pfumeleleka ni kombela muhaxi wa hina wa ndhuma wa Afrika wa vulavula kusuka ka Munghana Lowunene FM Pat Khalanga Mathebula va ta le stagini va ta xeweta na vona tlanga DJ hi fike njhani ka ndhawu leyiwani na loko mo ka mi nga xewetela mi ta yima lava mi vona hi fike njhani mara Pat Khalanga mi hi lavona a mi nga va tivi ne Ah. Mi vona nenge wa kona n'wina mavoko mavoko va va tshika va nga cini oh. Riperi minjhani hi n'wina vanhu lava mi ra mi naveli mara mi right oh hi me khalangani ni kombe ku chika ni chika ni endla njhani ni banenge okay ni kombela lava lava ku ni vona ni banenge va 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 yimisa mavoko a hi voneni ye okay eh DJ ni kombela ni tlangela masenyana loko ni tlangela masenyani na tlanga ni tlhe ni cina ni bana nenge mara ni ta hlayela ka nharhu loko ro ka ri nga si tlanga na chika 3 2